Runé píné méboné mopusok ané abu ajon arum bíro bírmang, odokké yog meditation méboné takamém asin asinko selík dané kumríksudung. Ngo noluk appíng kayana Bobojit Doley bí Donyi Polo Yoga Studio sokké siro takam médémpín video ko léngkanné. Video sém sékosin skip mapé tadamna tatkang képolai. Ané abu ajon arum bíro bírmang kíríngé, gari motor lokké kapé silencer dudan, édémpé ngoluk ajin amír sok légang sin édémpé silencer annyi kodung, silencer dokkoné sé ngoluk ngai ngasanan yébu sé. Sé yébu sé ngoluk kapé aipé ngai ngasap lagiyén, so ngolukké duli makoti dumílo ba sinus édémpín bemar ké, sinus bemar ké dumílo ngoluk aipé ngai ngasanam do osubida dak. Odok légapé ngolu doctor gímangopé, pill domangopé, oko beji seji maromapé, prakritik sikitsa, yog meditation kokki, yog poddoti ako léngkanné. Édé yog poddoti dé okkoné, édém jolo neti émdak, jolo mane pani, neti mane poriskar nané, yébu sém poriskar nané. Asi ané abu ajon arum bíro bírmang kíríngé, sém katok appíngé. Sém jolo neti pod émdak, sém video description bo kapalai dé ngo link bipé. Sém mane order do padak Flipkart losin. Sé mane ngo sém boraila létung, sém relief lagiyéné, rowai ro imíla iru paidak sém. Besikoin ansip lagimang, besikoin gorom pé lagimang. So alo ajjouko líkdela ngolu bebohar pé lagiyé. Odokké sém ila oko okodém labh padan, ngolu video sém kadak pisot ngolu labh dém yulangkupé, oidoté ngolu video sém kangkal kapolai. Sém aipé kangkal kapolai ané abu ajon arum bíro bírmang kíríngé. Sém ngo asidém bido konda létok. So keko sokké pílíkgel keko ngo bitko moye. Ngolu kasora ko langgusu ladak, kitu lagiyé. Kospa ngolu kekon sakip lagiyé. Supak sé ngolu kasé bagap ladung, bela rab, dasi dém ngolu. Kal lapak suku lagi nasé bola rab dub lagimang, karon dasi dé dula, hoitu ngolu yébung gani dibo pare. Édémpila ngolu ansi na, asi apure ngolu lalin kup lagiyé. Sé ngoluk kasé ajjakoin arap dub lagimayé. Asé ajjakoin dub lagimé ako. Tum Kapalbhati émdak tetge laib lagiyé, sé asi ajjakoin bagapla dumílo, hoitu yébung ganila ba mitung ngolu ki dibo pare. Odok légang, yébu sagre gani dibo pare, odok légang ngolu, édéko ansi nasé duné, édém ngolu mujin sukup lagiyé. Ané abu kíríngé, okkomsin pasa panam kamang, okkomsin sinta panam kamang, side effect kamang. Odokké sémila okai haniyé pé eitu nohoi. Sémila gasungko labh dak. Video sé kabikan ané abu ajon arum bíro bírmang kíríngé, ayangko pangko sémnang ayan video ko aru nakora nang léngkan ko na asima ko sémnang basu video sém sokoro ko sa aipa.